Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí ekkán aijja bicí zoruri ekkán hotá loi onorár muúntu aiccí. Añí honó asóle, mone goró endilla honódin kemerár muúntu aiyóre honó ekkán kessú goijjí de nái. Kintu aijja ekkán nizor añárár zator uore, koumor uore ekkán jiníc boddac gorí nofariyóre, oboddac óiyore añí jiníccán hoibólla onorár muúntu házir óiyi de. Bái báiye hodún añáráre, añárár koumor bútore añáráre hodún fítina forzát golai dito sar. Ar báiye nobuzédde fálla, báiyoré nobuzédde yíanolla añí buz dibolla aiccí de. Toi añárár kessú komiunitir mazé buzónor manúic asé, maistor ókkole bout dhílla asé. Ítara kessú manúic kemerár muúntu aiyóre hoití córom goré de endilla maistor ókkole asé. Toi añí ki goijjúm, e jiníccán óile añí báiyoré zanai diyé na, manúic ínoré zanai diyé na buli hoi manúicolla ekká hotá hoibólla aiccí de. Toi ziyán niki ehón Bangladecór hókumotoré ze manúic óiye solar, zibá Dhaktor Yunus buli hoó, íbar befare ó bái tui etek gorí aró hotá hodún hoiyós. Toi añára íbar befare uddúr zana asé de íba dhoóñr uggúa elómdar, íba uggúa Nobel Prize hodún award uggúa sú hoó añárár Ruáingga hotár mazé íbaré enam hoó endilla faiyé de uggúa manúic. Zeén óibo goi, añára híba óuk Bangladecót ze honó óibo zibá óibo goi. Kintu añára Bangladecór zonogonor muúntu ehón. Bangladecór zonogon añárár sáñt asé. Kintu Bangladecór zonogon ziín asé, híine añáráre, mani ze tarikor lóti añára Bangladecót théng diyí, híyaloti añáráre, añára Ruáinggare bicí hoité bicí, Musolman hísafe, tarár báiyain hísafe añáráre bicí sáaijjo modot goijjé. Hámica tarár saport añárár hañsé asé. Ar tui ekkán arekkán ó bái etek gorí hotá hoi aiccós, tui Abu Ammar zibá asé, añárár uggúa mani Ruáinggar bútore uggúa lidar, híballa fet furani zahér goijjós. Ar tui íballa fet furani zahér goijjé de óile íba tottú eçé muúntu aiyóre fet furani zahér gorá no foribó. Tottú íballa hédun fet fuijjé de óile tor kintu dua gor, nomás for, zeén añárár Ruáingga gorér, añára gorír, añáráttu íballa kúb fet furer, ódor baáre fet furer. Kintu añára muúntu ai ar zonoré etek gorí. Kintu tui etek goijjós de híyanolla añárár ziyán Dhaktor Yunus hoó de íbattú añárár ekkán muhábbot tákibo. Doya híyan zodi íbaye fúnedde óile homi zaiboi. Ar tor dóilla de tor bídiyo ar de mor bídiyo honó híbar hañsé zaibo de híyan honó mui nobuzóm. Hotá buzón né bái? Tor bídiyo ar de mor bídiyo híbar hañsé nozaibó. Kintu Bangladecór hodún híbaré saport gorédde hodún, híbar fen ókkol asé. Híinor dilottú añára lori zaiyum boi, zaiyum boi, hítara añáráre noforot goríbo. Hétolla meherfani gorí toré ó bái tui, mottú tor hotábattára loi tui age nosinot, buijjé nosinot, endilla manúic lager. Meherfani gorí tui añáráre ekká sukúnor sáte añára zetodin así, hétodin añáráre cántit aitó de. Ar zibá Abu Ammar Jununir hotá ekkán tui hoiyós. Te añára de Islam, Islam dormo. Añáráttu eddúr zana asé, añárár Islam dormor mazé íba Abu Ammar Jununi ók, zibá óibo ók goi. Íba zodi Allar hás bonda óiye de óile, incáallah honó Bangladecór kaida kanune íbaré rakí nofaribó. Honó kaida kanune. Tor dóil mor dóil maincé sára zindigi bosór mati faijjum de, kessú gorí nofaijjum híballa. Kintu Allaye zedin hókum goríbo íba bair diyaibo. Buijjós né mor bái? Tui meherfani gorí muúntu añáráre bekuf buli nobuzís, ar tui jiníc héndilla gorí ar añárár koumor mazé fítina forzát íba lagai dibolla kucíc nogoris.